Jibe kenyoro kya ngende imeye ward ya Busamaro imeye bunge West Mugirango bayoko roseriwe tacho kya machi ni mwanasiasa de Clark Oyagi kulengana n'abanyakenyoro abayiga nigo babeire bakonyora gose bakonyora chingaki chingongu chingaki bakurigia machi no tenga konyerende n'ebisanda bagutumeka Kamera kebaso amacha yankwana amacha yanchandire chingaki chintamba kega ndo kiro obekire aba omi bale ko mamba omabuyaga tuguko agasira bano kanya tukuna kubuta no bikoma ta kibana ande na chiete ko chanje ngo chikoli ko ngakumi ngaine umutindo yo no yo lera bano sibo mokoro no jino yo lera ngago kango gatapaka bono ngusinyigo kwana abami mpaka akinsinyiye ana manene orosi dio rocha oretire style ngaye tari etotana korahusia wono togogete na tukumuganiria mayanya samo sesenie amo igore bya bongo boya unagendete koligichi semi ali ngumbwe sari ganya samo keragita je no mukaji onya choko na tireka gakinde no mugoko monene asenge nchona iguru murayo ko ngadirka kyo yagi okobolie kro kyo ba MCA Busamaro ga ward omurayo oberga otogoki kabisa kiagera machi na robo gimotoro seria nsokengi ya kabisa ndabuse ona bangira no baramba maite ngesoke yerengia abangira mumata soke mirengia omurayo to igure ga kole binte binge mburanja tu nyinge mono ali makutano ase kebanda kia boda kia renge keramba utuke kaire kebanda omurayo imambia eboka kimuna keruel boti akagora mabati na kogogere ndo kebanda ke karosigu wetani gone kebanda boda shedi ya nyachoko nero na nyaroseti akanyemurira inse kabengi asike nyore kuna tuwa kebatisa lero migingo wetira so mwana dikiraki abantu baito ba migingo bono igonare go sabato chamo ntomoisa kungainwe ngenjiri tuwateba egere chibase ngocha gocha chire magegane kwende to umwana yo chikura egera tutambuke mtoka tebabo naende engineer James Mugambinya Tigo tene agency ekoliye kero kyo bujumbe ase constituency ito ya West Mugirango na into twatebete nga nje kingonya gokonye kinde bwate birengerie biya byo gokonye constituency ito umusayo ngamotebinga na into ebintu biru twasomire isikali into bwene tochake nanka ngamotebinga boni ganto bwate into gikoro kubunge mashinani egente kene kyo kwerese mechande yebinyoro bi emechande ere ase binyoro bye ito ime ase kwende ya Busamaro na West Mugirango bone ngamotebinga buna bono igekenyo amachaya abangine na nyora nga aba chande kire asengenje yoko tumeka chichagi ebikombe kubucha mati tokateba na intu no nyabasaye totaye round ye yabantu batubwatsie abasaye na intu bintu bitokonyora bikeiko tokonyara gokora na bie bitwaletire nekale katebi katisi umweshimi wa de Clark Oyagi mumanyi oyokoro ku bamanyete Busamaro ga igabone mori ngamotebi ngaya aya no bwato koboko kwarambaliria arake kamotebi ngagakyo konya bantaba communication team ya ntebetinga yaya amaja yale condition yembe sipiko sago sabwe chikwerende isate binyoro bitatu iga abantu ba minto omweshimiwe mori tokumya kamotebi ngatomo sabere 2027 ya abantu ba minto munya komorengere